Kutole pate kita keluarga matira-tira komite. Oh, pesan inarka, kesarga rende di tebong inde. Tambai pia to na to pia marende tama samai na potami tu tedong. Dara tedong tu alai pi dolo tu kopleng o. Alai dolo. Tae la nolai tu ma'rombongan na. Betul, teman rumah tamu do. Sadiamo do. Iya tu keluarga tu dona do. Sudah sama kami mai. La tama tamutta. Nah, ini asap mengganggu ini, merusak gambar. Merusak syutingan. Teman randing ya. Randing. Mau ditinggoro' ka sudah itu tedong, Om Pit? Belum pi, ini masuk rombongan ini. Ini belum waktunya ditinggoro', mungkin lusa. Pertama ni tu tedong na. Jangan tanya yang mai. Sadiamo komi tu la ma'rombongan mai, ma'rombongan mai. Pertama ni yang mai. Satu-satu masih ya, ha. Putus. Anu, biar cari. Kelar kayak 70. Iya, Pak, 70 kan. Iya, Pak, tidak. Oh, ya, te pasumpu yang gambar alam. Satu, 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 satu. Tonna tollongmo gayang tarapang. Tollong susi asi-asi. Tiumba tenden toen tasak. Tollongmo bukunna buangin. Tiumba tarongkona asik. Lollo'na sendana lalo. Taranak natongkonan panglolloan naesungan. Koe sundun rongko' inde lalong siosso'. Tibaen pa'todinganna tarapang di mata pindan. Sundun rongko'mo kandaure mauli. Tibaen pa'todinganna pontolola di maya-maya. Undadian londo'-londo' ungkombong salle muane. Banyak sekali kerbaunya, iya, banyak. Undadian lando rundun ungkombong salle baine. Langngan kalandona sangka' rekke layuk nadandan palelean. Iamo metundan mali' ba'bana lembang. Iamo meruyak kaboro' pentutuan lipu. Tiumba lan mai te tangngana tondok. Mengkara'pa lan mai te lili'na kale pangleon. Paganapan taranakna padang di Randan Batu. Panglili'na pekorok londong peusik tanda masiang sia pongkalua. Duka pantaranakna padang di Lampio lili' limbu a'pa'na. Iamo to dipoguali bassi to dipoampang lumuran padang di Sangalla' basse tangngana. Sialla' kenna manik sisumpak kenna bulawan. Pantaranakna padang di Buntao'. Panglolloanna patang penanian. Panglili'na parange. Pa'katonanna kattu. Tondona taranak kalumma lalo-lalo. Daenanna lolloan sangka' ma'kasea-sea. Buntao' tungkaskan. Paganapan taranakna limbu a'pa'na. Lili'na padang di Bone. Tarik di burandanna padang di Leangan. Rinding daun indukna padang di Sangalla'. Sapan kua-kuana basse tangngana. Tonanai nene' manganna sangka' allo angina. Nanai torro rendenan panibuan bulla ma'kali bendu. Untete' takia' bassi umpandan tanduk tata. Umparra panggulu makati. Siane lollo lan di Beatu. Lindo duka batu rupanna. Mengkara'pa tampa rapa'na. Pantaranakna padang di Bori. Ulunna salu kalua'. Tandung siulunna langi'. Padang sanga basse nene'. Sangkalapanda tololo kapuanganta. Tonna bendan pasa' bongi. Tonna tete tammuan di pamali. Loto tara lan di Bori. Uriangna lindo sanda lindona. Lolo sukanda urena. Tasik tampa rapa'na. ma'karanda kapua. Ke'de' ma'lemba malayu lako padang di Mambela, randan langi' mallung-mallung. Tiumba padang di Mangkasa, padang di Jawa, padang di Kalimantan, padang di Manado, padang di Kendari. Unnola buntu saratu', ullewan lombok ma'lako-lakoan. Sulu' bulawanna bombang sirarian. Apa passakkena Puang Matua dao tangngana langi'. Ra'pak-ra'pak to tumampa rara'ta dao dasa' to paonganan. Iamo mepatudu lalan, iamo mepatette kalambanan. Mipourung rampo tang titodo lentek, rekke tang tirumbu kanuku. Tiroi-tiroi lako tungka pata'pai mata. Sitodon tampo batingta, sipangngo'ton mariota, sibubung randanan katumangiranta. Tanda tasikna toding minanganna, kumua inde gayang diarru', inde pontolola dimaya-maya. Sipakaboro' tuona, sipakaboro' matena, manoka la male misa' indan karampoanta, katongkonanta, kamamaliranta, mintu' pa'inawan kalua'ta, ditimang ma'bulo lollong, dirande pala' ma'ao' tangkelesoan, sampa' bating tamo tondo. Jam berapa dipotong kerbau? Belum, nanti jam 12. Jadi, lebih kita tai daripada tahu saya. Oh, dari mi dolo, Bang, rokok. Wah, sikampar ki nomor kena ko ya. Sampai ki bain. Lihat. Siapa namamu? Cecil. Siapa namamu? Olin. Siapa? Feli. Siapa? Feli. Aku cacingnya. Rombongan wisata membawa kopi dan untuk diberikan kepada tamu yang datang. Sayang jaringan ini kurang bagus. Tisu, tisu. Tondok rongko' te dilambi' tanete batu lapparan dinai tumampagayang ongkong bobo bulayan tasa. Kalau ada anak. Acara apa, Pak Bos? Ini acara bumbu sulo. Acara pemakaman. Ini lagi sementara tamu seperti kopi dan teh. Inang senga' ia to senga', inang laen ia to laen. To tangngana lambi' pesumpa sola peroso kalando. Mekatabe'e ra'dan kami mesiman lako tingayo boko'ki tento sa'de kanan kairiki. Ma'ondonganna lako anggenna te to manda' apa unno'ko' dio maballaran ampa' tite tubu a'pa' pangnganan to dende. Bintin paunnesung dio rantean tuyu tiburong tallu pa'tannun tolo lai. Naria tannun inde esungan di Sandakara. Inde ini gayang di mata pindan. Di kulambu massura'a ma'atang matelopi'na. Di salempangi kandau remauli. La anak tongkonan layuk, mati esungan pa'kalandoan. La anak pangalolloan sangka', pangngossoran doti langi'. La anak pare-pare nangka, bida passasaran tu tumanda' panariatan, bintin panasembe talikuranni, te dao inan dipasenga' tampa di palaen-laen negara. Ibuata, tento sama-sama datunta. Laki pamasiang sampu rokko te pambatorang, laki pamabombaluang rokko te pessulunan katongkonan. Iamotu rombonganna almarhum Nene' Tedi. Rombonganna Opa Tarang. Opa Tarang jomai Kendari. Rampo ma'rendenan tedong tuntun ma'a tokonan laki. Mempaku lako Tedi. Satu, dua, tiga. Rombonganna Mama Ayu. Mama Ayu jomai Kendari. Mempaku lako Tedi. Satu, dua. Rombonganna Nene' Ratu. Nene' Ratu. Dami bai. Mempaku lako Nene' Paleri. Rombonganna Papa Anto. Papa Anto jomai Sorong. Mempaku lako Nene' Paleri. Rombonganna Nene' Kinaya. Nene' Kinaya. Dami bai Buru. Mempaku lako Nene' Paleri. Rombonganna Papa Kristin. Papa Kristin. Satu. Dami bai Buru. Mempaku lako Nene' Paleri. Satu, dua. Rombonganna Pong Tian. Pong Tian. Dami bai Buru. Mempaku lako Nene' Paleri. Rombonganna Nene' Bastian, Nene' Bastian, bai Buru. Mempaku lako Nene' Paleri. Rombonganna Papa Abi, Papa Abi, Papa Joy, Papa Joy, bai Buru. Mempaku lako Nene' Paleri. Rombonganna Papa Arini, Papa Arini, bai Buru. Mempaku lako Nene' Paleri. Rombonganna Periman Sinar Katorongko. Periman Sinar Katorongko. Manado. Mempaku lako Mama Tedi. Mentuna to. Mempatuna lako Nene' Paleri. Lako Tedi. Napatarru katongkonanna. Kendeke massaliala. Tongko ma'kambuna. Keluarga almarhum Ne' Lembang Tondoko Batu. Keluarga almarhum Ne' Lembang Tondoko Batu. Rampo matete rara makamban pulambanan buku tang sibejarang ma'tete tangkean suru'. Napatarru katongkonanna kendeke massaliala tongko ma'kambuna sangke to alang torroan mambe'e. Balik 65. Sel. Rombonganna Papa Cika, Papa Cika, Makassar, mempatu lako Mama Yesi. Rombonganna Beni Ijat, Beni Ijat, Makassar, mempatu lako Papa Yesi. Rombonganna keluarga Nenek Dapin Repa, keluarga Nenek Dapin Repa, Makassar. Regan, Bapak Regan, Makassar, mempatu lako Bapak Yesi. Mentuna to mempatunna lako Bapak Yesi. Napatarru' katongkonanna kende massali ando alang keluarga alang aleta di Saru Lantang nomor 12, 19. Rombonganna Nene' Ira, Nene' Ira, to Pondan, mempa' lako pongodonna. Napatarru' katongkonanna kende massali alang tongkon ma'kabuna sane dao alang keluarga alang aleta di Saru Lantang nomor 54 sae lako 58. Rombonganna Papa Alisa, tongkonan Pongpali. Papa Alisa, tongkonan Pongpali. Rante Bone Leatung Matallo. Rampo umpotete rara makamban umpolombanan buku tang sipedena mate. Suru' ulang patarru' katongkonanna tamalan tang nomor 65 sae lako 68. Rombongan Sene Perdi. Perdi, Bulean Bone, mempa' lako Bapak Eka. Napatarru' katongkonanna tamalan tang nomor 32. Rombongan Pong Oreli, Pong Oreli, Bulean Bone, mempa' lako Bapak Eka. Napatarru' katongkonanna tamalan tang nomor 32. Rombongan keluarga almarhum Bapak Wilson. Keluarga almarhum Bapak Wilson. Makassar. Tarru' katongkonanna kende massali alang tongkon ma'kabuna sane dao alang Toruan Pekanbera, alang Bebo. Tarru' lantang nomor 9. Rombongan Sene Pani, Ne' Pani Keruaya. Rampo umpotete rara makamban umpolombanan buku tang sipedena mate tangkean suru' ulang patarru' katongkonanna tamalan tang nomor 9. Rombonganna Nene' David ba'tu Papa Pita. Nene' David ba'tu Papa Pita, jomai Palogo. Mempa' lako Nene' Ina. Napatarru' katongkonanna tamalan tang nomor 39. Rombonganna Pong Cici. Pong Cici, Karuaya Bali. Mempa' lako Nene' Ina. Mentamalan tang nomor 39. Mempa' lako Nene' Ina. Napatarru' katongkonanna tamalan tang nomor 39. Rombonganna Nene' Anggi, Nene' Anggi, Bali Tumpang Datu. Papa Andre. Napatarru' katongkonanna kende massali alang dao alang kapekalukan situru' aluk natibambangi. Dao Ne', dao alang Toruan Gereja Sitaru Lantang nomor 22, 23. Rombonganna Emilianus, jomai Jogja, mempa' lako Andre. Rombonganna keluarga Papa Adi, Jakarta, mempa' lako Pong Andre. Mintu'na to mempatunna lako Pong Andre, la patarru' katongkonanna tamalan tang nomor 22, 23. Rombonganna Papa Alisa, Papa Alisa, Lo'me Lampio, mempatu lako Papa Fidel. La patarru' katongkonanna kende massali alang tongkon ma'kambuno sane dao alang Toruan Pekamberan Baliki Bokko Sitaru Lantang nomor 26, 27. Rombonganna Nene' Adit ba'tu Papa Sira jomai Soroako. Nene' Adit ba'tu Papa Sira jomai Soroako mempatu lako Papa Fidel. La patarru' katongkonanna mentamalan tang nomor 26, 27. Rombonganna sia Ne' Adel, Ne' Adel Balik, mempatu lako Pong Fidel. La patarru' katongkonanna mentamalan tang nomor 26, 27. Rombonganna Mama Pika, Mama Pika Bokko, mempatu lako Pong Fidel. La patarru' katongkonanna mentamalan tang nomor 26, 27. Rombonganna Mama Aidan, Mama Aidan, Randan Batu, mempatu lako Nene' Ina. La patarru' katongkonanna mentamalan tang nomor 39. Rombonganna Mama Adita, Mama Adita Karuaya, mempatu lako Nene' Ina. La patarru' katongkonanna mentamalan tang nomor 39. Rombonganna keluarga almarhum Bapak Wilson, keluarga almarhum Bapak Wilson Makassar, rampo umpotete rara makamban umpolombanan buku tang sipederan ma'tete tangkean suru' la patarru' katongkonanna mentamalan tang nomor 65 sae lako 68. Rombonganna keluarga almarhum Ne' Tando Pong Rimpun. Keluarga almarhum Ne' Tando Pong Rimpun, jomai Surakan. Mempatu lako Ne' Ketli. La patarru' katongkonanna mentamalan tang nomor 26, 27. Rombonganna Bapak Guspi, Bapak Guspi Kapangalebane'e. Mempatu lako Ne' Naura, napatarru' katongkonan mentama lantang nomoro 40 tallu. Rombonganna Wilson sola adinna. Wilson sola adinna, Manado, mempatu lako Pong Andre. Tarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 22, 23. Rombonganna keluarga Dalla, keluarga Dalla, Makassar, mempatu lako Pong Andre. Tarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 22, 23. Rombongan keluarga Bapak Lian, keluarga Bapak Lian Makassar, mempatu lako Pong Andre. Tarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 22, 23. Rombongan keluarga Bapak Lola, keluarga Bapak Lola Makassar, mempatu lako Pong Andre. Tarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 22, 23. Rombongan keluarga Bapak Wisnu, keluarga Bapak Wisnu Makassar, mempatu lako Pong Andre. Tarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 22, 23. Rombongan keluarga Bapak Michael, keluarga Bapak Michael, BTP Makassar, mempatu lako Pong Andre. Tarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 22, 23. Rombongan keluarga Yakobus Ada, keluarga Yakobus Ada, Telkomas Makassar, mempatu lako Pong Andre, napatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 22, 23. Hilang lagi. Susimo sangarara' to pa'gantianan makaraeng tarikan dio santung dika'bi rinti bulawan. Apa denpi mani tang matarik tannun tama talinga duanta, tang masesse bani dara' tama karangan passiruanta. Lai